Noch eemol, gooden Morjen, un jieda eena, ekj heet jieda een hoatlich welkom fa disen Gottesdeenst von disen Morjen. Fa onsen Tekst woa ekj vondoag ut 2. Petrus 1, Varsch 16 bat 18, woa ons eemol äwaläsen. Wiels wie haben junt nich Jeschichten vetalt, dee wie ons selfst utjedocht hauden, aus wie junt daut dietlich muaken, waut fa eene Krauft de Herr Jesus Christus haud un daut hee wadakomen wudd. Wie haben siene Harlichkjeit selfst jeseenen, aus hee von Gott, dän Voda, siene Ea un Harlichkjeit kjrieech, un aus dee harliche Stemm säd: "Dit es mien leewa Sän, met däm ekj sea tofräd sie." Wia wie selfst met am opp dän Boajch, opp dän heiljen Boajch, un wie hieeden de Stemm vom Himmel. Wie noch mol een Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa daut du soo jnädich best un ons noch emma wada latst toopkomen. Un daut du ons hia uk noch emma bewoaren deist von Menschen, waut doa jäajen die sent. Daut wie hia kjennen soo jeloten toopkomen. Herr, wie kjennen daut eemol goanich vestonen, woo schwoa soont werkjlich mott sennen, wan doa soone groote Vefoljunk es, daut de Menschen äwen woat omjebrocht, wan see daut enwoaren, daut see dien Wuat metdeelen doonen. Un Herr, ekj bäd uk bloos fa dee Städen doa, wua see motten lieden, wua see motten hanhoolen, bloos om, wan see wellen dien Wuat metdeelen. Waut an soogoa daut Läwen woat jenomen. Muchst du an doa bloos wieda Moot un Krauft jäwen, bloos wieda wajch to gonen, om fa die to schaufen. Herr, daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Hia en 2. Petrus 1, Varsch 16, seenen wie daut, soo aus Petrus sajen deed: "Dit es nich eene Jeschicht, waut wie ons selfst utjedocht haben. Oba wie wieren doa selfst, wie wieren selfst met Christus toop opp däm Boajch, wua see daut sagen, wäa Christus werkjlich wia. Wua see met am toop wieren opp däm Boajch un wua Christus wort veendat. Wua see siene Krauft seenen deeden." Wiels hee sajcht: "Wiels wie haben junt nich Jeschichten vetalt, dee wie ons selfst utjedocht hauden, aus wie junt daut dietlich muaken, waut fa eene Krauft de Herr Jesus Christus haud." Dit es nich bloos een Dinkj, waut wie ons selfst utjedocht haben, soo aus de Welt välmols woat sajen, daut es nich soo, daut doa een Christus es, ooda daut dee woat wadakomen. Jo, dee woat wadakomen. See wieren Zeugen doafäa, see sagen daut, waut doa passieet. Un doawäajen jrods kjemt Petrus hia soo driest sajen: "Kjikj mol, dit es nich, waut wie ons selfst haben utjedocht. Dit es, waut doa werkjlich passieet es, wiels wie wieren met am toop. Un daut woat uk aula soo utkomen un utfaulen, aus de Bibel ons daut sajen deit." De Bibel sajcht, daut Jesus woat trigjkomen en de Wolkjen. Un daut woat uk waut passieren. Oba best du reed, wan hee woat trigjkomen? Best du reed, am to bejäajnen, wan hee woat vondoag komen? Ooda best du noch en Angst? Ooda denkjst du noch, soo aus ekj ieescht emol deed, ver daut Gott mie jerat haud? Wacht noch een bät. Wacht bloos soo lang, daut ekj mie opp eemol ieescht bekjieet hab. Soo aus eena dan oppjelieet woat. Ooda muchst du mie een Krankenbad jäwen, daut ekj mie doa em Bad kaun reed moaken. Weet jie waut, daut halpt aula nuscht. Wan Gott ons nich raden deit, un wie daut met onse ieejne Woakjen wellen, dan woa wie ons aula aunschmäaren. Doawäajen jrods wie motten daut jleewen, waut de Bibel sajen deit, un uk doano horchen. Wiels onse ieejne Jerajchtichkjeit woat ons sest noch nich hanfieren aus en de eewje Hal nenn. Daut es, wua onse ieejne Jerajchtichkjeit ons hanfieet. Oba Christus siene Jerajchtichkjeit, dee waut Gott ons jejäft haft, dee fieet ons en Himmel nenn. Dee fieet ons no am. Dee brinjt ons no am. Un doa woa wie met am toop sennen fa aule Eewichkjeit. Un wie weeten, daut doa sent Menschen, dee sajen: "Na, oba daut es nu aul äwa 2000 Joa, daut es noch emma Christus eemol." Doa es kjeen Christus. Jo, doa es. De Bibel sajcht ons daut. Un de Profeeten haben daut aul äwa un äwa jesajcht. Un de Apostel haben ons daut äwa un äwa jesajcht, daut Jesus woat wadakomen, daut Gott woat een Rada schekjen. Un hee haft dän Rada jeschekjt. Un nu woat hee noch eemol komen, om siene Jemeent no Hus to holen. Un soo aus ekj aul säd, doa best du reed, wan daut woat vondoag passieren. Un daut hee wadakomen woat, wie haben siene Harlichkjeit selfst jeseenen. Daniel haud uk een Droom von dit. Daniel 7:13, wua hee dän Droom haud. Un Daniel sajcht: "Un dan sach ekj noch en mienen Droom, daut eena derch de Wolkjen kjeem, däm daut no een Maun leet. Dis Maun wort däm väajestalt, däm siene Doag nich to talen wieren." Hee es doa noch emma jewast, hee woat doa fa emma sennen. Un soo kjenn wie daut en de Bibel äwa un äwa finjen, daut doa es werkjlich Proof fa, daut Jesus es jestorwen fa onse Sind un daut hee uk woat trigjkomen fa ons, fa siene Breeda un Sestren em Harn. Hee woat trigjkomen. Oba dan woat hee nich trigjkomen aus een Rada. Dan woat hee trigjkomen aus een Rechta. Wäa emma nich reed es, wäa emma nich de Radunk haft, dee woat jerecht woaren. Dee woat en de eewje Vedaumnis nenkomen, wan de Har ieescht woat rechten. Wiels hee sajcht uk, de Krauft, dee de Har Jesus haud. Un daut es de selwje Krauft, waut hee brucken deed, om ons nieet Läwen jäwen, aus dee, waut hee brucken deed, om Jesus Christus vom Doot oppwakjen. Soo es daut en Efeesa 1, Varsch 19. Mau von 18 aunfangen. Mucht hee junt de Ensecht jäwen em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft, un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben, un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesliche Krauft Gott en ons werkjen lat, dee wie aun am jleewen. Daut es deeselwje jeistliche Krauft, dee hee bewiest, aus hee däm Heilaunt vom Doot oppwakjt un bie sikj to rajchte Haunt däm hechsten Ierenplauz em Himmel jeef. Daut es deeselwje Krauft, waut hee brukt, om ons raden, om ons daut niee Läwen jäwen, aus dee, waut hee brucken deed, om Jesus Christus vom Doot oppwakjen. Un daut es de Bibel uk sajcht, daut es de jratre Krauft, dee, waut hee doa brucken deed, aus om de gaunze Welt moaken. Un dee Krauft haft hee jebrukt, om ons bat doa brinjen, daut wie jleewen doonen. En 1. Timotäus 1, Varsch 3: Du saust en Efesus bliewen, soo aus ekj die säd, aus ekj opp däm Wajch no Mazedonien wia. Wiels doa sent eenje Menschen met eene vedreide Lia oppjekomen, un dee saust du woarnen opptohieren, Faulschet to lieren. Wie seenen opp vondoag dän Dach, daut doa sent väle, väle faulsche Lieren. Un Paulus sajcht hia to Timotäus: Du saust doa bliewen un de Menschen woarnen. Hia opp met daut. Es daut bloos to dee Tiet, waut de Menschen haft sult jewoarnt to woaren, opptohieren met de faulsche Lieren? Nä, daut sent wie vondoag dän Dach, sent wie daut schuldich. Wie sent daut schuldich, eemol de Menschen daut to wiesen: Kjikj mol, waut sajcht Gott sien Wuat? Waut sajcht Gott sien Wuat äwa dee, waut doa woaren faulsch lieren, äwa dee, waut, soo aus hee uk sajen deed, fa dee, waut siene Kjinja, waut een kjlienet Kjint em Stich sent. Ooda dee, waut doa, waut kjliene Kjinja faulsch lieren. Fa dee woat bäta sennen, dee en een Block auntobinjen un dee em deepsten Mäa to schmieten, daut see fa Herbst never jewaust wieren. Fa dee, waut doa woaren siene kjliene Kjinja hindren. En de vieede Varsch sajcht, see sellen äare wenje Jeschichten un lange Listen von Jeschlajchtsrejista un Sied lajen, wiels dee veuasoaken bloos mea nutzloose Froagen, wuaderch de Gloowen aun Gott nich jebätat woat. Välmols doa sent Dinja, waut en de Bibel sent, dee sent schwoa uttolajen, dee sent schwoa to vestonen. Un dan komen de Menschen opp un sajen see: "Kjikj mol, laj mie dit dan mol ut." Un de Mensch daut ieescht nich Senn moakt, no sien Gootdenkjen no, dan well nich emma han, eena saul an daut soo utlajen, daut et waut Senn moakt. Oba wie motten daut eenjemol bloos mol toostonen, kjikj mol, wie kjennen daut nich utlajen. Wie kjennen daut nich soo moaken, daut ons daut Senn moakt. Wie sent eemol nich Gott. Wie motten bloos Gott jehuarsom sennen un daut jleewen, waut hee sajen deit. Wiels hee sajcht uk, wie woaren nich aules vestonen kjennen. Wie woaren de Bibel niemols gaunz vestonen kjennen. Un wan doa dan Menschen oppkomen, komen met Froagen opp un daut dee wellen eenem bloos proowen en de Akj nenn to rannen. Ooda soone Lieren sent, waut doa bloos nutzloose Froagen woaren doonen. Wie motten dan bloos sajen, wie kjennen daut eemol nich utlajen. Wie kjennen daut nich vestonen. Krakjt soo goot aus jie nich kjennen, kjenn wie daut nich vestonen. Oba waut de Unjascheet es, wan wie daut nu wellen soo moaken, daut daut kaun, saul no ons Gootdenkjen, no goot sennen, ooda Senn moaken, ooda wan wie daut bloos loten doa sennen, ooda doa es, daut et doa bloos es, un Gott bloos sajen: "Kjikj mol, du weetst, waut du jemeent hast. Un wan du ons daut west openboaren, goot. Un wan du nich west, daut es uk goot." Oba wan wie ons nich proowen, de Bibel no ons no auntostalen, wan wie de Bibel loten de Bibel sennen, Gott sien Wuat loten Gott sien Wuat sennen. En Markus 13, 24: "Oba wan daut Schrakjliche en dee Doag woat äwa sennen, woat de Sonn diesta woaren un de Mon un de Schien velieren. De Stierns woaren vom Himmel faulen un de Himmelskraften woaren sikj bewäajen. Dan woaren de Menschen dän Menschensän en de Wolkjen en de groote Krauft un Harlichkjeit komen seenen. Doa woat kjeen Mensch sennen, waut daut nich woat seenen. Wiels hee sajcht, dee woaren daut aula seenen. Dee woaren am seenen komen. Wan doa nu noch Menschen sent, dee sajen, doa es kjeen Christus, doa es kjeen Rada, dee woat never trigjkomen. Oba dee woat. Doa kjenn wie ons Vetruen opp han, wiels de Bibel lieet ons daut soo steit. Gott sien Wuat sajcht daut. Dan woat hee siene Enjel no aule vea Rechtungen en de Welt schekjen, siene Utjewälde to saumlen, von soo wiet aus Himmel un Ieed gonen. Hee woat dee aula toopbrinjen. Un soo aus wie daut uk opp eene Städ seenen, de Menschen, dee woaren sajen, de Boajen sellen opp an noppfaulen un vestäakjen. Oba doa woat kjeen Vestäakjen sennen fa dän Rechta, wan dee ieescht woat komen. Jieda Mensch mott ver am komen. Doa es kjeen ut dän Stich komen. Dee woaren daut aula beläwen. Wäajens de Huagepriesta am utfroagen deeden en Markus, doa säd hee daut uk soo kloa, un daut säd Jesus doa noch wada selfst. Un Jesus säd: Ekj sie dee, un jie woaren däm Menschensän bie däm Aulmajchtjen to de rajchte Haunt setten seenen un am seenen en de Himmelswolkjen komen. Wie woaren am seenen komen. De Menschen woaren am seenen komen. Un hee sajcht uk, de Menschen woaren sikj noch mol aula de Kjneeen bieejen ver am. Nu ooda dan, oba de Menschen woaren daut rein aula doonen. Doa woat nich eena äwabliewen, waut nich woat sikj kjneeen ver dän Harn. Wiels hee kjemt trigj. Hee kjemt ons no Hus to holen. Un hee kjemt uk to rechten. En Matäus 24:36. Oba wanea de Dach ooda de Stund sennen woat, weet kjeena, nich eemol de Enjel em Himmel, uk nich de Sän, daut weet bloos de Voda. Wie sellen ons daut never nich proowen schwoa to moaken. Wanea woat daut nu krakjt passieren? Woaren nu ieescht soo un soo väl Joa tweschen sennen, ooda woat daut nu krakjt en de 3,5 Joa passieren, ooda woat daut en de 7 Joa passieren, soo aus de Bibel ons lieren deit von de 7 Joa Triebsaltiet? Wanea woat daut krakjt passieren? Waut wie sellen gaunz hechste han, un daut wie wudden werkjlich doaraun denkjen, sent wie reed? Sent wie reed, wan Jesus woat trigjkomen? Un dan to waut fa eene Tiet? Wiels utfigren woa wie daut never krakjt. Oba nu mol haud ekj jesajcht, wan daut nu woat en de 3,5 Joa passieren, dan kjenn wie daut ons daut utfigren, woo vondoag daut woat, meist krakjt opp dän Dach nu, wan de Har woat trigjkomen. Ooda wan daut nu woat no de 7 Joa passieren, dan kjenn wie ons daut uk utfigren, woo vondoag daut woat passieren. Soo dicht bie. Doawäajen, Brooda, wie weeten nich. Krakjt soo aus hee hia säd, daut weet nich mol de Sän, daut weet auleen de Voda, wanea de Har woat trigjkomen. Daut weet kjeen Mensch. Wie woaren daut never nich kjennen mol utfigren, wanea woat de Dach sennen. Aules waut wie kjennen seenen, soo aus de Bibel ons daut lieet, kjikjt, siet waka. Un wan wie ons de Welt wudden bät beseenen, no de Bibel no, dan wudd wie motten sajen, de Tiet, dee es dicht bie. Oba wanea woat daut passieren? Daut weet kjeena. Daut woa wie nich ea weeten, ea daut woat passieet sennen. Dan woa wie seenen kjennen. Un dan woa wie met am toop sennen. Soo aus daut to Noah siene Tiet wia, woat daut uk sennen, wan de Menschensän komen woat. Daut woat aula ruhich sennen. Dee woaren kjeepen, dee woaren vekjeepen, dee woaren drinkjen, dee woaren Partys han. Waut emma de Menschen sikj kjennen utdenkjen, soo aus daut to dee Tiet deeden, woat daut dan uk sennen. Un dan woat et plötzlich komen. Soo aus daut dan wia, ea daut groote Wota kjeem, see eeten un drunken, see frieen un befrieen, see befrieen sikj, bat aun däm Dach, aus Noah en daut Schepp nenn jinkj. De Menschen, dee spotten aula äwa, daut Noah nu mol wudd een Schepp buen, haud je noch never jeräajent. Woo wudd hee nu een Schepp buen? Bat aun dän Dach, aus Noah en daut Schepp nenn jinkj. Wan wie wellen bat dän Dach wachten, daut Jesus trigjkjemt, dan es daut to lot. Wan hee Jeist rajcht, soo aus de Bibel sajcht, wie sellen dän Jeist jehorchen. Dan woaren twee Mana opp de Stap sennen, eena woat aunjenomen woaren un eena woat trigjbliewen. Twee Frues woaren met de Hauntmäl molen, eena woat aunjenomen woaren un eena woat trigjbliewen. Woakt, wiels jie weeten nich, wan Dach jun Har komen woat. Wie sellen to aule Tiet waka sennen. Wie sellen emma reed sennen, wie sellen emma luren no am, wiels wie weeten nich dän Dach ooda de Stund, wanea de Har woat trigjkomen. Doawäajen, Brooda, es daut soo wichtich, daut wie werkjlich en sien Wuat läwen doonen. Daut wie werkjlich gaunz hanjejäft sennen un werkjlich däm Harn deenen doonen. Daut ons daut nich woat äwafaulen, soo aus hee daut sajen deed, soo aus een Stäla enne Nacht. Oba daut wie reed sent, daut wie aul luren doonen, bat hee ons hia kjemt no Hus holen. En Lukas 21:27: Un dan woaren see däm Menschensän opp eene Wolkj en de groote Krauft un Harlichkjeit komen seenen. Wan dit aula aunfangt to passieren, dan haft de Kjap opp un kjikjt, wiels sikj june Radunk nodrat. Wan aul dit ieescht passieren deit, dan sell wie oppkjikjen, dan sell wie aul luren no onsen Harn. Un wan wie, jrod soo aus ekj aul säd, wan wie enne Welt romkjikjen doonen un daut met de Bibel beseenen doonen, dan mott wie sajen, de Tiet es dicht bie. Wie weeten nich de Stund, oba de Tiet es dicht bie, daut de Har woat trigjkomen, ons no Hus holen. Un daut wie werkjlich waka sent en daut, daut ons daut nich woat äwafaulen. Matäus 17, Varsch 1. No sas Doag neem Jesus Petrus, Jakobus un Jakobus sien Brooda Johanes met sikj opp eenen huagen Boajch nopp, wua see auleen wieren. Un hee wort ver an vewaundelt un sien Jesecht jlenst aus de Sonnenschien, un siene Kjleeda worden witt aus daut Licht. Dit es krakjt von waut Petrus räden deed. Wie haben daut jeseenen, wie wieren doa. Un wie weeten daut, daut et es soo. Daut es goot, daut wie doaropp achten doonen. Daut wie opp Gott sien Wuat achten doonen, wiels doa es Proof äwa un äwa, un doa sent Menschen jewast, waut daut jeseenen haben, waut siene Harlichkjeit, waut see enjeseenen haben. Krakjt soo aus de Jinja hia soo. Dee sagen daut, daut Jesus vewaundelt wort. Dee sagen Jesus siene Harlichkjeit, wiels dee doa opp däm Boajch wieren. Un dan sagen see opp eemol Moses un Elia met Jesus räden. See räden hia jrod von, daut Jesus wudd motten stoawen. Hee wudd de Vemedla sennen motten fa de Menschen, fa de Sinja, fa dee, waut hee kjeem to raden. Wan Jesus daut uk aul goot waut jewist haud, oba doano, see unjahoolen sikj doavon. Soo wan wie Markus, Lukas met beseenen doonen, dee doonen daut aula een bät veschieden beschriewen, oba Jesus räd met Moses un Elia. Un dan säd Petrus to Jesus, krakjt soo aus hee dan uk deed: Ekj sie wellich, met die toop en Doot to gonen. Hee wia brow, oba hee wia mol krakjt soo aus wie, wan daut ieescht huach kjeem, dan backt hee trigj. Dan säd Petrus to Jesus: Har, daut es goot, daut wie hia sent. Wan die daut soo rajcht es, dan woa ekj die dree Zells buen. Nu jleeft hee aul, nu woat hee doa noch wada waut kjennen to doonen. Nu woat hee de dree Zells buen, jrod fa dise dree Mana, fa Jesus, fa Moses, fa Elia. Eena fa die, eena fa Moses, eena fa Elia. Oba aus hee noch räd, kjeem eene dache Wolkj äwa an, un horch, von de Wolkj säd eene Stemm: Dit es mien leewa Sän, met dän ekj sea tofräd sie. Horcht no am. Doot nich jun groot denkjen, ooda daut doonen, waut jie jleewen, waut doa goot sent. Oba horcht no dän Harn. Daut es met däm, waut ekj sea tofräd sie. Daut es mien leewa Sän. Daut leewa no dän horchen, enne Städ junt wellen irjentwaut oppmoaken, ooda irjent waut doa noch proowen to doonen. Aus de Jinja daut hieeden, follen see dol met daut Jesecht opp de Ieed un ferchten sikj sea. Un Jesus jinkj han un foot an aun de See un säd: Stot mau opp un enjst junt nich. Woa wie ons noch enjsten, wan hee opp eemol trigjkjemt? Ooda lua wie aul no am, soo aus ekj aul jesajcht hab? Lua wie aul no onsen Harn, daut hee ons saul no Hus holen? Ooda woa wie ons noch enjsten, wan wie veleicht noch nich reed jewast wieren? Sent wie werkjlich reed? Sent wie werkjlich jerat? Well, wan wie ons bekjikjen doonen no de Bibel, no, dan woa wie motten sajen: Yes, Gott haft ons nieet Läwen jejäft. Gott haft ons jerat. Wan wie eensich aun sien Wuat jleewen doonen, eensich aun daut jleewen, waut sien Wuat sajen deit, daut wie auleen derch am jerat woaren, daut es nich derch onse Woakjen, oba auleen derch Jesus Christus. Un daut werkjlich ut dän Hoaten jleewen, yes, dan sent wie jerat. Un dan jlikj woa wie aula sajen, wie sent reed, wie luren, daut Jesus saul komen, siene Jemeent no Hus to holen. Un aus see oppkjikjten, sagen see sest kjeenen aus Jesus. Aus see vom Boajch rauf kjeemen, befool Jesus siene Jinja, daut kjeenem to sajen, waut see opp däm Boajch jeseenen hauden, bat de Menschensän wudd vom Doot oppjestonen sennen. Doa must eemol de rajchte Tiet komen, daut see dit kunnen openboaren, daut see dit kunnen von räden un von schriewen. Oba daut wia mol, wan Jesus ieescht oppjestonen wia, dan hauden see Frieheit doavon to räden. Oba nich ver daut. Ekj kjrieech aus Matäus 3:17 uk sajen, daut wan Jesus sikj doa lot deepen, sajcht eene Stemm vom Himmel säd: "Dit es mien leewa Sän, met däm ekj sea tofräd sie." See haben noch mea aus eemol jehieet, daut Gott daut jesajcht haft: "Dit es mien leewa Sän, met däm ekj sea tofräd sie." See wieren Witnesses. See hauden dit aula jeseenen. Un doawäajen kjenn wie ons uk doaropp veloten. Krakjt soo aus wan nu mol irjentwua een Marda es, un dee kjemt ver een Court, doa mott eemol Witnessen sennen. Doa mott eemol Proof fa sennen, daut dee daut werkjlich jedonen haft. Un hia es uk aulawäajen Proof, daut Jesus trigjkomen woat un daut hee es aul eemol jekomen, Menschen to raden, sien Läwen to jäwen. Oba näakjste woat hee komen aus Rechta, nich aus Rada. Un doa es jenuach Proof fa. Daut es nich soo, some Menschen sajen, daut es nu soo un soo lang, un daut es noch emma aula krakjt soo eemol. Oba hee woat no Hus komen, hee woat trigjkomen, hee woat ons holen komen. Doa kjenn wie ons opp veloten. En Hebräa 1 Varsch 13: De Sän strolt de Harlichkjeit von Gott ut, däm hee en siene Oat un Wies uk jeneiw likjent. Derch siene Krauft, wuaderch unjahelt hee aules, waut doa es. Hee haft ons von de Sinden jereinicht un sikj dan bie de rajchte Haunt von Gott, von de Majestät em Himmel jesat. Hee es doa bie de rajchte Haunt bie Gott. Hee steit doa aun fa ons. Wan hee doa nich noch aunstunt fa ons, dan wudd wie selfst motten. Oba nu, wiels hee doa aunsteit fa ons, nu bruck wie daut nich selfst. Nu steit hee doa aun fa ons, en siene Jerajchtichkjeit. Wiels wie kjennen daut eemol nich doa fa ons selfst aunstonen. Daut brukt, daut wie doa eemol een Vemedla haben. Daut brukt, daut wie doa een Rada haben, dee waut doa fa ons aunstonen deit. 2. Petrus 1, Varsch 17: Aus hee von Gott, däm Voda, siene Iea un Harlichkjeit kjrieech, un aus de harliche Stemm säd: "Dit es mien leewa Sän, met däm ekj sea tofräd sie", wia wie selfst met am opp däm Boajch, opp däm heiljen Boajch, un wie hieeden de Stemm vom Himmel. Daut es nich een Dinkj, waut see sikj haben utjedocht, oba daut es, see haben daut jeseenen. Un wie weeten daut äwa, daut doa sent faulsche Lieren en dise Welt jekomen. Dee lieren gaunz faulsch, dee lieren jäajen Christus. un dee sajen, daut jeft nich mol Christus. Un wie han oba Proof. Wie han Eyewitnesses, waut daut han oppjeschräwen, daut et werkjlich daut es. 2. Mose 3, Varsch 5: Un Gott säd: Komm häa, komm hia nich noda un nemm die dien Footich auf. De Städ, opp woone du steist, es heilich, heiljet Launt. Wua Gott emol bloos wia, daut wia aul aula soo heilich un soo harlich. Un krakjt soo wia daut doa, wan see doa aum Boajch wieren. Daut wia uk heilich, wiels Christus doa wort veendat. Un no dise heilje Städ, doa wua Gott es, woa wie hankomen. Hee haft ons daut vesproaken, daut wie woaren doa hankomen, daut wie woaren met am toop rejieren. 1. Tessalonicha 5, Varsch 1: Soo, leewe Breeda, äwa Tiet un Stund, wanea Jesus komen woat, es daut nich needich, junt mea to schriewen. Woa ons daut nich schwoa moaken, wanea hee woat komen, oba woa wie väl dolla, daut wie wudden fa onsen Harn schaufen, daut wie wudden daut doonen fa dee, fa daut, waut wie hia sent. De eensje Uasoak es, daut wie hia fa Gott schaufen doonen. Soo aus de Bibel ons lieren deit, un waut emma jie doonen, doot daut fa dän Harn. Aus wie nu schaufen gonen, ooda nich doonen, ooda äten doonen, ooda schlopen doonen, oba doot daut fa dän Harn. Un waut emma wie doonen, woa ons daut nich fa ons selfst doonen, oba woa wie en dise Welt rutschienen, daut de Welt daut seenen kaun, daut wie sent nich von dise Welt, daut wie sent Derchreisa, daut wie hia nich eene eewje Städ han, ooda eene bliewende Städ. Jie weeten selfst goot, daut däm Harn sien Dach soo komen woat aus een Stäla en de Nacht. Woat de Dach fa ons noch soo komen aus een Stäla? Ooda kjenn wie jeloten sennen äwa dän Dach? Kjenn wie jeloten sennen un gaunzet Vetruen han, daut wie woaren met am toop metjenomen woaren? Daut wie woaren doa met am toop sennen. Daut et nich soo woat sennen aus fa ons een Stäla en de Nacht, oba daut wie aul doano luren doonen. Dan kaun ons een Dach nich soo äwafaulen aus een Stäla. Wiels wie sent reed, wie luren no dän Dach, daut de Har woat trigjkomen. Wan de Menschen sajen woaren, aules es ruhich un secha, dan woat äa Vedoawen pletslich äwa an komen, soo aus de Weedoag äwa eene Fru komen, dee een Kjint to de Welt brinjt. Dit leet kaum mol eenslich eene Fru sajen, waut daut werkjlich wudd sajen kjennen: Doa es kjeen von komen. Wan daut kjemt, daut kjemt. Doa es nuscht jäajen to doonen, waut daut nich passieren woat. Un doawäajen deit hee daut hia soo vejlikjen met daut, daut daut soo kjemt aus de Weedoag äwa eene Fru, wan see saul een Kjint to Welt brinjen. Krakjt soo pletslich woat Christus komen. Daut latste Poat hia en dise Varsch: Doa woat daut kjeena doavon komen jäwen. Jieda eena, soo aus ekj sajen deed, woat doa sennen. Jieda eena woat daut seenen. Jieda eena kjemt ver Christus. Jieda eena kjemt ver dän Rechta. Doa es kjeen von komen, doa es kjeen Vestäakjen von, wie kjennen ons nich loten deep jenuach unjascheiden, daut wie daut nich woaren entjäajen gonen. Daut wie nich woaren Christus entjäajen gonen. Jieda eena woat dän entjäajen gonen. Oba woo väl bäta fa dee, waut daut eewje Läwen han. Dee woat doa no am luren. Woo scheen woat daut fa dee sennen. Von dän Vejlikj äwa dee, waut doa woaren veloaren gonen. Wie kjennen beid Sieden nich uträden, ooda nich mol deep jenuach vestonen, waut fa een Unjascheet daut woat sennen. Ieeschtlich, woo goot daut doa woat sennen bie onsen Harn, daut wie am nu woaren bloos lowen un priesen kjennen fa aule Eewichkjeit, fa daut, waut hee jedonen haft. Ooda uk de Jäajendeel, dee waut doa woaren en daut eewje Fia nenkomen. Wua de rikja Maun noch sajcht: "Dukj dien Finja aun, om miene Tung to kjeelen." Wan doa nich mol soo väl Wota noch es, däm eenen Lakj, wan de Kjarpa nich mol noch soo väl Nauts moakt fa eene Lakj. Ekj hab ons kjlien bät nenloten, wan ons werkjlich mol sea darschten deit. Un wie haben daut noch emma wada Rot, daut dee veleicht een Stootje. Oba wie haben noch wada Rot, daut wie noch wada woaren, wua wie to drinkjen kjrieen. Oba doa en de eewje Hal, doa woat kjeen Rot sennen. Doa woat daut fa aule Eewichkjeit schrakjlich sennen. Oba jie, Breeda, sent nich von dee, dee em Diestren läwen, daut junt de Dach aus een Stäla äwafaulen kaun. Wäajen waut nich? Wäajen wie läwen em Licht, wie läwen en Christus. Doawäajen kaun ons de Dach nich äwafaulen, soo aus een Stäla en de Nacht. Soo, hee haft et hia jesajcht. Un wie motten eemol daut jleewen, waut de Bibel sajen deit. Wie kjennen nich aundre Dinja doavon moaken, aus werkjlich de Bibel ons bloos lieren deit. Un daut auleen jleewen. Un sest nuscht besied. Jie aula sent Kjinja vom Licht un Kjinja vom Dach. Wie sent nich von de Nacht un uk nich vom Diestren. Dan well wie nu uk nich schlopen, soo aus dee aundre, well wie waka bliewen, waka un bliewen un kloa em Vestaunt bliewen. Lot mie de Varsch noch eemol läsen. Dan well wie nu uk nich schlopen, soo aus dee aundre, well wie waka un bie een kloaren Vestaunt bliewen. Daut wie werkjlich kloa sent en ons Denkjen, daut wie ons Denkjen en Christus han, daut wie aun daut denkjen doonen, waut de Bibel ons lieren deit. Daut wie onse Jedanken nich wudden gaunz sest wua han, aus bie Gott sien Wuat. Wie werkjlich een kloaren Vestaunt han. Un daut wie ons nich wudden daut Vestaunt vebiestren, ooda onkloa moaken, veleicht jesajcht, met veschiedne Dinja, waut wie hia ons veleicht noch schwoa met moaken kjennen. Waut wie doonen denkjen, waut de Bibel ons lieren deit. Wie ons beschaftjen met Gott sien Wuat, daut wie een kloaren Vestaunt bliewen. Dee waut doa schlopen, dee schlopen de Nacht, un dee waut sikj bedrinkjen, bedrinkjen sikj de Nacht. Waut kjemt doa fa Goodet von dise Dinja häa? Von enne Diestanis. Woo väl mol komen schlajchte Dinja von ut de Nacht häa? De Menschen jleewen dan veleicht noch, see, kjeena sitt daut, oba denkjen noch nich aun, daut doa es eena, dee sitt aules. Dee weet äwen om onse Jedanken om, waut wie nu jrod denkjen doonen. Gott weet jieda Dinkj. Un hee weet, sitt daut uk, waut en de Diestanis passieet, waut de Nacht passieet. Un wan wie daut nich staut doonen, wan wie em Licht läwen, wan wie een kloaren Vestaunt han. Oba wiels wie toom Dach jehieren, well wie kloa denkjen un Gloowen un Leew aus een Brostschilt droagen un dee Hopninj opp onse Seelichkjeit aus een Schildhelm, Schutzhelm. Gott haft ons nich doatoo bestemt, daut ons sien Jerecht trafen saul, oba daut wie derch onsen Harn Jesus Christus seelich woaren. Daut es to waut wie bestemt sent. Nich daut ons daut Jerecht trafen deit, oba daut wie en am seelich woaren, daut wie en am jerat sent. Wiels hee haft sikj ons jekoft met Christus sien Bloot. Hee haft ons jerat. von sienen ieejnen Oaja, von de Hal. Un nu woa wie uk em Licht läwen, nu woa wie uk fa am läwen. Ekj jleew, wie wudden motten aula toostonen, wäa en Christus es, daut välmols deit eenem daut eefach wee, soo kort aus eena kjemt en am. Daut eena nich vollkomen es, daut eena nich dolla fa am iewren deit, daut eena nich dolla aum Näakjsten besorcht es, oba daut wie daut soo veschlofen doonen. Ekj mott bloos von mie selfst sajen. Välmols daut deit eenem eefach wee, wan eena doaraun denkjen deit, daut eena soo, soo sea onvollkomen es. Oba doano, wie kjennen emma wada oppkjikjen no Christus. Un hee sajcht uk, wäa schwoa beloden es, dee saul no am komen. Wäa truarich es, dee saul no am komen. Wäa derch schwoare Tieden jeit, dee saul no am komen. Un hee woat dee erquicken. Hee woat dee Ru jäwen. Daut es waut von Väarajcht wie han. Un doa kjenn wie ons uk opp vetruen, daut hee ons uk woat Ru jäwen, daut hee ons woat halpen, derch schwoare Tieden to gonen. Oba välmols, see, aun schwoare Tieden jedocht, välmols wan eena daut ieescht aules soo sea leicht jeit, dan vejat eena soo leicht von am. Dan vejat eena soo leicht, daut wie Christus brucken doonen. Un wan wie ieescht derch schwoare Tieden gonen, dan denkj wie doa väl dolla aun. Un wie sellen, aus wie derch goode Tieden gonen ooda derch schwoare Tieden gonen, doa emma aun denkjen, wäajen waut go wie nu jrods derch eene leichte Tiet? Well, daut es wäajen Christus. Wäajen waut go wie derch eene schwoare Tiet? Well, daut es om ons Gloowen to stoakjen. Daut es bloos fa am, derch waut emma fa eene Tiet wie gonen. Daut es om fa am eene Brut reed to moaken fa dän Dach, wua hee woat wadakomen. En dee Stund, waut Gott auleen weet. Daut es wäajen waut wie derch de Tieden gonen. Jesus storf fa ons, soo daut wie nu, auf wie schlopen ooda waka sent, met am toop läwen kjennen. Doawäajen moakt junt unjarenaunda Moot un but junt unjarenaunda opp, soo aus jie daut uk doonen. Ons emma Moot to spräakjen, eena dän aundren. Un besonda wan wie derch Tieden gonen, wua wie veleicht seenen, ooda wan wie seenen, een Näakjsta jeit derch schwoare Tieden derch. Woa Moot to spräakjen. Woa an daut halpen droagen, soo aus de Bibel ons lieren deit. Woa doa sennen, eena fa dän aundren. Wiels wie sent je doch aula to eenen Kjarpa. Wie sent siene Brut, wie sent de Sienje. Woa wie doa sennen. Woa ons om sikj halpen. Woa ons om sikj oppbuen. Daut wie bloos aula mootich kjennen sennen en Christus. Wie woaren noch eemol äwagonen toom Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia noch eemol ver die, wie danken die fa dien Wuat. Herr, ekj bäd, muchst du mie uk bloos vejäwen, wan eena daut mol soo sea schwak kaun väabrinjen. Oba muchst du daut uk bloos jäwen, daut dee wudden nich no mie kjikjen, ooda no miene, woo ekj räden doo, oba daut see wudden aula kjikjen no dien Wuat un waut du jedonen hast. Wiels wie motten uk bloos eemol toostonen, wie sent hia noch en onsen fleeschlichen Kjarpa. Un välmols es daut bloos schwanda aus daut näakjste Mol. Un du woascht ons doa waut met lieren. Un Herr, ekj vetru uk, daut du dien Wuat bloos woascht brucken, om von jiedrem eenen, daut wie bloos emma dolla kjennen wausen en die, un daut wie bloos kjennen jestoakjt woaren. Un Herr, ekj bäd uk fa onse Rejierunk, muchst du an uk bloos leiden, muchst du an wiesen, waut daut rajchte es to doonen, daut see nich wudden jäajen die gonen, oba daut see wudden daut doonen fa daut, waut du dee hast enjesat. Un Har, du weetst krakjt, fa waut du en jiedren eenen hia hast. Un Har, ekj bäd, muchst du uk halpen, daut wie uk bloos wudden jehuarsom sennen un daut wie wudden rutgonen, dien Wuat vekjindjen. Un daut, wan wie Menschen seenen, waut doa strugglen doonen, daut wie wudden uk doa sennen fa eena fa dän aundren. Daut wie ons bloos wudden om sikj oppbuen. Har, ekj bäd, muchst du dit bloos jäwen, en Jesus sienen Nomen. Amen.